Бұл өмірде барлық нәрсенің ақысын төлеу керек болса. Қанша? 5. Бұл менің өмірім, менің тағдырым. Ал менің тағдырым ешкімнің де араласуға хақысы жоқ. Ессіз ғашықтықтың құны қандай? 20,000 доллар. Мұналардың бағасынан басын айналады ғой. Атақ даңқтың өзі сынақ па? Мен емес, ақша керек. Танымал әнші Қайрат Нұртас туралы биографиялық фильм. Өкініш. Ел арнада.